Sakantikon rimchaksoa, ia gital video-na. Ripengrang na·simangko an·ching da·alde Dragon 8-o maidake withdrawal ka·na nanga, iani gimin an·ching skie ra·gen. Man·ama man·ja an·ching video-ko nirorangchengaina hai. Da·ode nang·ni Dragon 8 apps-ko na·a click ka·bo, nang·ni screen-oniko. Sorry, anga data on ka·na kolaha. Sokbaha, iano referral ID inggipa nang·ni ID-ko click ka·bo. Ini ja·manode ia I agree, sign in dakatenga. Ini ja·mano apsan dake nang·ni ID-ko tokbo, ini password. Remember, login. Da·ode an·ching indake application name open on·aha. Da·ode ia nang·ni three line-ko na·a click ka·bo, three line. Iako click ka·atengon, ia manage PIN gipako click ka·bo. Manage PIN gipako click ka·ai, ia request for PIN gipako click ka·bo. Request for PIN-ko click ka·ani ja·manode, da·ode indake sokbajok. Da iano skanggipao select page gipako click ka·bo. Select page gipako click ka·ai, joining page-ko click ka·bo. Joining page-ko click ka·ani ja·manode number of e-PIN gipako click ka·bo. Da·ode anga iano, na·simang baitako na·simang sena sika, sama, gnima mo. Gnima. Indiba angade na·simangna sako anga semsokatna am·enga. Iano total amount-de 1000, sorry, 2999 ong·bahana. Da·ode ia UTR number gipako dokmikprange roatenga. UTR number-ko anga dokmikprangatenga. Da·ode iako choose file. Na·simang choose file ka·na skang screenshot ka·e ra·chengbonane. The request. Nang·ni screenshot ka·gipako re·angebani ua request dakatebo. Ia. Da·ode e-PIN request sent successfully inenba aganeba mo. Da·ode iko okay dakatebo. Da·ode e-PIN-de an·chingde success ong·joknaba mo. E-PIN-de success ong·jokna. Da·ode iana three line-ko na·a click ka·taibone. Ia upgradation gipako. Upgradation, upgrade ID gipako click ka·bo. Da·ode ianoba nang·ni ID-ko nikapatbo. Nang·ni ID-ko, inode e-PIN-ode dongjaro mo. Nabajajok. Mijalonin anga iako apply ka·e donengachim. Indiba da·alona kingkingba sokjamo. Iko step ka·ame dongoba man·ja. Copy ka·emingna gipinoniko copy ka·emingna ino ra·bana am·oba man·ja. Jekai ia, iako anga copy ka·e mesokatna. Da·ode iako copy ka·jok. Da·ode ino press ka·naba man·taiskaja. Jegitaba long press ka·bo man·ja. Aro request PIN apply ka·oba sokja mo. Uni gimin angade na·simangnade indine aganatna sikenga. Ia apps-kode trust ka·nade neng·a. Da·ode ia bank details-ko niatchengna mo on·tisa. Ia profile-ko click ka·bo. Da·ode iarangan romo. Iarangan angade bank details-e gimikan gapatkuja. Gapatja angade. Ia gapatjaha. Indakemingna ia apps-na name manchan ka·dongja ine angade aganatna sikenga. Maina e-PIN-kon dokmikprangeming ruba man·aia. Jegitaba na·a dokmikprange ruatbo man·aia. Successful ong·aia. Uni gimin angade iachin angade rim·a man·ade. Ia apps-de 100% ka·dongna man·gipade ong·ja ine angade aganatna sikenga. Maina e-PIN-kon dokmikprangemingna submit ka·on receive ka·aia. Indake ong·oromo. Uni gimin angade ia e-PIN-ko dokmikprangemingna ruako submit ka·o ra·chakana angade ia apps-kode angade ka·dongna man·jaha. Indakemingna na·simangba dake niebo, haida man·tinggakarok na·simang, indiba angade man·ja. Aro man·jawa ine angade na·simangna aganatna sikaenga. Maibakai man·a ong·ode nama, man·ja ong·ode mai rikenmo. Indakemingna an·chingde ianon video-kode donaignok, nisoenggipa sakantikon mitela.